tang ingke sing sikla rok tabuk tamanuk bahai ke sini parents ok sing support khlainai ha ke ba manai sing support bahai ke parents manai tabuk sing sin sikla rok ni bisingo bisirbak gobang kuk nugui tongmani poraya karjak kuno samung humung koroi bahai ke jani mobile kaisa pailayo nok nukungni rang bai phanong khna bike pailayo ang bike ti mani bike kamani abang hamya hanya correct ha bini kulko to cost tongle bini ukuloko to cost tongo arang puisa tongo ge je pro nini yago samung humung kri pro sing parents ni support mana nang pro parents no support na musung tong pro phano siri ma nyangai thango bahai kai nge tabuk sing kabang ma hamya sayawo chini sikla rok kelegi tongo correct mobile ok keleg lainai social media kaisa viral khlailainani kaisa hamya salainani hingkai iko drugs nalainani